Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ezel'in ses efekt veriyorlar ya. Onu nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar siz şu ekrandan şuradan bir yerde göreceksiniz. Zaten ekran kaydı yapacağım. Evet arkadaşlar, şu ekranda da gördüğünüz gibi uygulamamız bu. Görüyorsunuz. Volojo diye yazılır. Hemen Play Store'dan göstereyim. Volojo diye. Bakın hemen üstte çıktı. Uygulamamız bu arkadaşlar. Hemen açalım. Gösterelim. Hatta ses de kaydedeceğim. Şu hemen artı tuşu var. Basın oraya. İster kulaklıkla deneyin, ister kulaksızlık arkadaşlar. Ben sadece mikrofon için kullanacağım kulaklığı. Hemen bir Ezel'in bir şarkısını söyleyerek başlayalım. Hangisini söyleyeyim? Güneşi güneşine nasıl sığdırdın, döndürür kalbimi çölle. Mesela gençler bakın. Güneşi güneşine nasıl sığdırdın, döndürür kalbimi çölle. Bu yani arkadaşlar. Hemen buradan sonraki diyebilirsiniz. İşte kaydet dersiniz. Mesela kaydedildi. Arkadaşlar bakın, anahtar kısmından ayarlayabilirsiniz her şeyi. Şurada efektler var. Mesela doğal akort. Yani daha sesi çok yapıyor. Mesela güneşe güneşine nasıl sığdırdın. Çok yapıyor. Mesela güneşe güneşine nasıl sığdırdın. Mesela bu şekilde arkadaşlar. Hemen buradan silelim. Mesela mix var. Bunu ayarlayabiliyorum. Mesela gördüğünüz gibi. Çok artık şey oluyor. Yani bu sesinizi algılıyor. Burada altyapı müziği var. Hemen şuradan seçebiliyorsunuz. Voloko ritimleri diye. Gençler eko ayarları var. Rap, pop, işte hafif, patlama, equalizer var, yankı var. İşte gençler siz uğraşırsınız böyle. Umarım faydalı olmuştur bu sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle bilgilendirici videolar gelmesini, devamını istiyorsanız, konuşamadım. Bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.